Thank you. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله اكبر الله اكبر الله, أكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد مد الرسول الله حي على الصلاه ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله واحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى اله وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها المسلمون أحبتي في الله عافاني الله وإياكم اتقوا الله تعالى في السر والعلن اتقوه حق تقواه قال الله تعالى في القرآن الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وهي أرى عليهم الإيمان Bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa dan janganlah kalian mati kecuali dalam keadaan beragama Islam. Ahibati fillah, <Suluh> afani wa iyyakum. Kaum muslimin yang saya cintai karena Allah. Semoga Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan afiat kepada kita di dunia dan di akhirat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah mengabarkan sebuah kabar yang berbentuk celaan dan berbentuk keharaman yang akan terjadi di akhir zaman di tengah umatnya. Dalam hadis sahih Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda ya'ti 'alan nasi zamanun la yubalil mar'u ma akhadha minhu أَمِنَ الْحَلَالِ al الْحَرَامِ Akan datang kepada manusia suatu masa Seseorang tidak memperhatikan Apa yang dia ambil Apakah yang halal Ataukah yang haram Ini hadis Memberikan pelajaran kepada kita bahwasanya Seseorang Dikelak di akhir zaman tidak memperdulikan lagi dari uang yang dia dapatkan apakah hasil dari yang halal atau hasil dari yang haram semuanya dia masukkan ke dalam kantongnya bahkan sebagian orang ada yang mengatakan al halal ma kanat fil yad wal haram ma khalatil yad Sesuatu yang halal adalah yang sudah sampai kepada tangan kita dengan cara apapun tampak sampainya. Sedangkan sesuatu yang haram adalah yang belum kita dapatkan. Ini adalah pernyataan yang sangat menyimpang dan persis seperti yang dikabarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ahibati fillah Afanillah wa iyyakum. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga mengabarkan bahawa kelak di hari kiamat kita semua akan berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Langsung tidak ada penerjemah antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada hijab antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan pada saat itu kita tidak bisa bergerak sampai menyelesaikan pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa taala dan menjawab seluruh pertanyaan-pertanyaan Allah Subhanahu wa taala. Dan salah satu yang ditanyakan adalah tentang harta, uang dari mana kita dapatkan. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi dari Abu Barzah Al-Aslami radhiyallahu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda la tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyamah hatta yus'ala 'an 'umrihi fi ma afna wa 'an 'ilmihi fi ma fa'al wa 'an jismihi fi ma abla wa 'an malihi min ayna iktasabahu wa fi ma anfaqa tidak bergeser kedua telapak kaki seorang hamba pada hari kiamat sampai dia ditanya tentang umurnya dia habiskan untuk apa? Tentang ilmunya dia amalkan pada apa? Tentang jasmaninya dia gunakan untuk apa? Tentang hartanya, tentang hartanya. Tentang hartanya dia dapatkan dari mana dan dia infakkan ke mana? Dua pertanyaan khusus untuk harta dia dapatkan dari mana dan kemudian dia gunakan untuk apa hadis ini memberikan pelajaran kepada kita peringatan keras agar benar-benar selektif penuh dengan kehati-hatian memasukkan uang ke dalam kantong kita menerima transparan ke dalam rekening kita membeli makanan minuman baik yang kita makan sendiri dan minum sendiri atau yang kita nafkahkan untuk anak istri kita jangan sampai mereka diberikan dengan cara yang haram dan harta yang haram bahaya buruk dari mencari harta dengan cara yang haram adalah harta tersebut pasti akan habis berkahnya tidak akan berkah meskipun jumlahnya dilihat banyak dihitung banyak Allah subhanahu wa ta'ala berfirman tentang harta riba yang riba adalah mencari harta dengan cara yang haram Allah berfirman yamhaqullahu riba wa yurbis sadaqat Allah menghancurkan harta riba dan menambahkan harta yang disedekahi. Maka setiap transaksi yang di dalamnya terjadi riba, baik menghutangi dengan cara riba atau berhutang dengan cara riba dan sangat ironi di zaman sekarang sebagian orang bermudah-mudah berhutang dengan cara riba berhutang sejuta bayarnya sejuta lima ratus berhutang dua juta bayarnya dua juta lima ratus demi hanya sekedar penampilan gaya sanggat ironi lebih lagi seorang berhutang riba untuk bermaksiat berhutang online untuk bermaksiat untuk minum minuman khamar untuk berzina untuk masuk klub dengan berhutang dan hutangnya hutang riba dan itu yang terjadi di tengah masyarakat ini adalah benar-benar seperti perkataan para sahabat Nabi Saddad ibn Aus radhiyallahu anhu idza raaita Ar-rajula ya'malu bi ma'siyatillah fa'lam anna laha 'indahu akhawat jika engkau melihat seseorang mengerjakan maksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala maka ketahuilah bahwa maksiat tersebut akan mengajak saudari-saudari lainnya berhutang riba maksiat bahkan dosa besar ditambah lagi dengan dari hasil hutang tersebut dia berzina dia minum khamar dia berjudi dia mengerjakan hal-hal yang diharamkan dan Imam Ibn Kathir rahimahullah mengatakan yang dimaksud yang hakulillahur riba Allah menghancurkan harta riba adalah menghancurkan uangnya uangnya dihabiskan tanpa ada manfaat oleh Allah Subhanahu wa taala uangnya habis tidak terasa karena dia meminjam dengan harta riba dengan cara riba atau meminjamkan dengan riba jadi yang kena di sini dua-duanya yang diancam dengan laknat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dua-duanya yang menghutangi dengan cara riba dan yang berhutang dengan cara riba dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala hartanya atau cara yang kedua dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala berkah hartanya tidak ada manfaat yang ada adalah malah mendatangkan penyakit pada tubuh Kebakaran pada rumah Kerusakan pada alat transportasi Istri tidak taat kepada suami Anak sulit belajar Pembabal gara-gara orang tuanya Memberikan harta dengan harta yang haram Di dalam hadis yang lain Rasulullah SAW menggambarkan buruknya harta jika didapat dengan cara yang haram yaitu doanya tidak dikabulkan dalam hadis riwayat Imam Tirmidzi, zakar ar-rajul yutilu safar ada seorang yang bersafar dalam jumlah yang panjang dan safar bepergian adalah keadaan yang sangat diharapkan untuk dikabulkan doa Ash'atha aghbar Dia penuh dengan debu dan rambutnya lusuh keadaan tubuhnya penuh dengan debu ini juga keadaan yang semestinya dikabulkan doa kemudian dia mengangkat kedua tangan dia mengangkat kedua tangan dan mengucapkan ya rab ya rab ya rab wahai tuhanku wahai tuhanku wahai tuhanku ini juga semestinya adalah adab dalam berdoa agar dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala Walakin malbasuhu haram wa mashrabuhu haram wa gudhiya bil haram fa anna yustajab lidhalik akan tetapi pakaiannya dibeli dengan uang yang haram makanan minumannya dibeli dengan uang yang haram anak-anaknya diberikan makanan yang haram maka bagaimana doanya dapat dikabulkan. Akibat buruk dari makan harta yang haram, doa seseorang tidak dikabulkan. Doa seseorang tidak dikabulkan. Inilah para ikhwah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, semestinya seseorang memperhatikan bagaimana dia mencari hartanya dan harus kita pahami dan yakini baik-baik harta kita tidak akan bertambah jumlahnya semua harta kita sudah ditakdirkan oleh Allah 50 ribu tahun sebelum adanya langit dan bumi sekencang apapun kita mencari harta tidak akan keluar dari batasan takdir kita berarti yang harus ada dalam benak kita adalah bagaimana mencari dengan yang halal karena jumlah nominalnya tidak akan pernah berubah aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah lakum min kulli dhanbin fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله على احسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه واشهد ان محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه صلى الله عليه وعلى اله واصحابه واخوانه اللهم صل وسلم وبارك وانعم على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أيها المسلمون أحبتي في الله اتقوا الله في سر والعلن اتقوه تهتدوا قال الله تعالى في القرآن الكريم إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا وهيك كو مسلمين saya cintai karena الله Semoga Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan afiat kepada kita di dunia dan di akhirat. Bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benar takwa dan janganlah kalian mati kecuali dalam keadaan beragama Islam. Bertakwalah karena dengan takwa kalian niscaya akan mendapatkan petunjuk untuk membedakan mana yang hak, mana yang batil. Allah Subhanahu wa taala berfirman jika kalian bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala niscaya Allah akan memberikan petunjuk kepada kalian. Ahibati fillah, afanillah <admissions> wa ayakum, kaum muslimin yang saya cintai karena Allah, semoga Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan afiat kepada kita di dunia dan di akhirat. Para sahabat Nabi radhiyallahu anhum, mereka sangat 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 perhatian agar tidak ada makanan yang masuk ke dalam mulut mereka kecuali dari harta yang halal kecuali makanan tersebut dibeli dengan harta yang halal suatu ketika Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu diberi makanan oleh budaknya kemudian budaknya tersebut bercerita Tahukah engkau dari mana aku dapatkan uang untuk membeli makanan tersebut? Dahulu kami di masa jahiliyah kami melakukan praktek perdukunan, peramalan. Lalu kami diberikan uang atasnya. Dari uang tersebut itulah yang aku belikan makanan yang makanan tersebut kamu makan tadi. Apa yang dilakukan oleh Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an maka beliau mulai memuntahkan memasukkan tangan beliau ke dalam mulut beliau agar bisa memuntahkan makanan yang sudah beliau makan karena berasal dari harta yang dibeli dengan harta yang haram Ini memang kebiasaan para salafus salih, makanya ulama terdahulu mengatakan, atib mat'amat tujib da'watak, yang artinya perbaikilah, carilah yang halal, dan belilah makanan dengan harta yang halal tersebut, dan makanlah, niscaya doamu akan dikabulkan, maka mari introspeksi diri kita, Mungkin selama ini doa-doa kita tidak dikabulkan oleh Allah gara-gara makanan-makanan yang kita masukkan ke dalam mulut kita dibeli dengan harta-harta yang haram. Dibeli dengan harta-harta yang dihasilkan dari cara yang haram. Kemudian yang terakhir khatib ingin menyebutkan beberapa percontohan tentang Mencari harta dengan cara yang haram, yang pertama melakukan perbuatan riba, baik itu yang menghutanginya atau yang berhutangnya, atau yang menjadi saksinya atau yang menulis akan akad hutang piutang di atas riba tersebut. maka semuanya kena laknat Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam dan ini banyak yang paling banyak terjadi padahal Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda riba jahiliyah maudhun tahta qadamay hatain riba jahiliyah yaitu riba yang dilakukan oleh kaum jahiliyah yaitu persis seperti yang dilakukan oleh sebagian kaum muslimin sekarang berhutang satu juta bayar sejuta lima ratus berhutang seratus sepuluh juta bayar lima belas juta belum lagi kalau ada keterlambatan maka dia akan bayar terus seperti itu maka Rasul SAW mengatakan riba jahiliyah di bawah kedua telapak kakiku terinjak belum lagi gadai menggadai yang di dalamnya terdapat riba, belum lagi jual beli kredit yang di dalamnya terdapat riba. Banyak sekali hutang piutang riba yang dilakukan oleh kaum jahiliyah malah dianggap biasa di tengah kaum muslimin. Yang kedua adalah pungutan-pungutan liar. Ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda la'anallahu sahiba maks Allah melaknat orang yang memungut pungutan-pungutan liar tanpa ada hak dia memungut tanpa ada hak dia memalak tanpa ada hak bahkan untuk saat sekarang semua tidak bisa jalan kecuali dengan uang padahal aturan peraturannya adalah gratis ini haram Dan apalah gunanya 10 ribu 50 ribu 100 ribu 100 juta 100 miliar 100 triliun Dibandingkan dengan Surga Ni'mat yang paling terakhir Orang yang masuk ke dalam surga Ni'mat orang yang paling rendah Di dalam surga Rasulullah SAW bersabda Allah menawarkan nikmat surga yang paling terakhir atarda an yakuna laka mithlu mulki malikin min muluki maukah engkau mendapatkan kekayaan seperti kekayaan raja-raja dunia bandingkan yang cuma dapat sepuluh 10 ribuan seratus ribuan seratus jutaan seratus miliaran seratus triliunan tidak ada apa-apanya dengan 50 kali lipat dengan kekayaan salah seorang raja-raja di dunia. Itu adalah nikmat surga yang paling rendah. Yang ketiga yaitu menipu dengan segala macam penipuan, pengoplosan, pemalsuan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ghashshana minna." Siapa yang menipu kami, maka itu bukan dari kami aturan pegawai masuk jam 8 masuknya menjadi setengah 9 aturan pulangnya jam 4 pulangnya menjadi jam 3 itu harta gaji yang didapat adalah haram aku luma inna allaha <Suklan> wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa rasulika nabiyina muhammad وعلى اله واصحابه اجمعين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قره اعين وَجَعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا رَبَّنَا للمتقين اماما. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك. اللهم اغفنا بحلالك عن حرامك. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك برحمتك يا ارحم الراحمين عباد الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولا ذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا اله اشهد ان محمد رسول الله حي على الصلاه حي على الفلاح قد قامت الصلاه قد قامت الصلاه الله اكبر الله اكبر لا استو اقيموا صفوفكم واعتدلوا mohon diluruskan diratakan الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين والضحى والليل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فاغنى فاما اليتيم فلا تقهر واما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والتين والزيتون وطول سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله اكبر الله الله أكبر، الله أكبر السلام عليكم ورحمه الله السلام عليكم ورحمه الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله, أستغفر الله. الله.